Acḥal ssaɛa? 12. Azul fell-awen, azul i wid i ɣ-iḥemmlen, azul i wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul akk i wigad i d-ittruḥun xas par curiosité ad walin Ḥmed Aberkan, azul akk i Iqbayliyen. Donc, d'après kra n lexbarat-agi i d-newwi, kra isallen, ssmana-agi ttwaṭṭfen 36 n warrac, les étudiants, i n-iruḥen syagi, ṭṭfen-ten di l'aéroport, soi-disant le MAK, wa kksen-asen les passeports-nsen, a sidi, ttverifyin-ten akk, ttbeḥḥiten-ten akk, ad as-tiniḍ, xas il n'est pas du MAK, l'essentiel, mi walan kan wilaya n Tizi Wezzu, neɣ wilaya n Bgayet, neɣ wilaya n Tubiret, ad t-ḥebsen, surtout les jeunes-agi msakit, qqimen tura d ɛamayen ur nruḥen ara ad ẓren imawlan-nsen, ala avec le confinement arkelli. Alors, 36 jeunes quand même, c'est beaucoup, ay atmaten, melmi akka ara tekfu tmuḥeqranit-agi? D tamuḥeqranit ɛinani, wigi atan stufan-aɣ-id, stufan-d i tmurt taqbaylit, stufan-d i warrac-nneɣ beaucoup plus. Xas tu n'es pas du MAK, xas tbeɛdeḍ akk ɣef annect-agi, xas tu ne fais pas de la politique, xas akka, mi tewweḍ, d aḥerreǧ i ten-ttḥerriǧen, rran-d aynat exprès, rran-d le retour neɣ les voyages, neɣ fetḥen les vols exprès bac akkenni ad ttaritin, ad sen-yeshel amek ara ttaritin ugad yellan dagi di Fransa, bac akkenni akk les étudiants i nesɛa, ad sen-skerhen lḥayat-nsen, ad sen-kksen les passeports, bac akkenni ad rnun ad ten-ssufrin encore beaucoup plus. Nekkni tagi normalement ur tt-nqebbel ara, ur tt-nettsemmiḥ ara. Donc ad sen-iniɣ à les étudiants, puisque c'est un piège, tagi, les vols-agi, puisque c'est un piège, ilaq ur ttruḥut ara, ṣebret axir, atan yella Messenger, yella WhatsApp, ad thedrem d imawlan-nwen s Messenger, s WhatsApp, deg leɛḍil, ar d-kfun tid-nsen, parce que chaque fois, acu d-snulfuyen. Au lieu ad ruḥen ad ceɣlen, ad réglin les problèmes, l'économie n tmurt, au lieu ad ruḥen ad ceɣlen, ad réglin les problèmes n waman, les problèmes i tesɛa tmurt-agi, nutni ceɣlen, mazal-iten ad tabaɛen aqbayli, ma ihḍer s teqbaylit, neɣ acuɣer telliḍ d aqbayli, neɣ aqbayli, ilaq ad t-mḥuɣ, aqbayli ilaq ad s-kkseɣ akka, aqbayli ilaq ad t-ɛerrbeɣ, aqbayli ilaq ad t-weqmeɣ. Au lieu ad ruḥen ad réglin, ما كاش العيد، ما كاش الماء. سميحة السوفية من الجزائر، ما كاين الماء، ما كاين والو. باش نغسلو، والماء ها هو فيه طين. ها هو الماء، هذه الجزائر الجديدة، لا تكذبوا لا تنافقوا. هانا معمرين الماء. عندنا نعمرو في الماء كيما بكري، وزيد الماء فيه الطين. يا ودي، قالت لكم سميحة السوفية، j'en ai marre. عندنا نغسلو في الماء، تقولي نكيسو فيهم. ما كاش، هانا نعمرو. هاي اليوم ما جاتش الماء. ها من الباسينات، ها من الجيليكات. ماناش نكذبو. عهد التبون. حاشاك حتى les toilettes، ها. شفتوا؟ هذه هي الجزائر الجديدة. ما تكذبوش، ما كان لاه تتضاربوا مع المغاربة، ما كان لاه. حنا بيناتنا ماناش متفاهمين وخلاص، حنا ماشي متفاهمين بيناتنا. علاه تداوسوا مع الغاشي ولا دخلونا في سياسة خاطيتنا؟ ما كاش، ها، ها، والو، ها الجزائر، ها. Voilà, ula ad ruḥen ad réglen les problèmes n wannect-agi, n waman, nutni ceɣlen d wayen nniḍen, ceɣlen d lɛarabiya, ceɣlen ad suqamen, yeɛni, yerḥem baba-k, alimentation générale tuɣal d Ɛli, alimentation générale, ha-tt. Taɛerbubt, bɣan ad tt-ɛerben, ara tt-uqamen. Voilà. كيما هذه دير 9000 وهذه دير 10000. كل شيء، كل لا تكون سبعة. Mazal, mazal laɛṣer Pierre Taillet. اللي كتبنا ليها المرة التالية، حوش الريح. راني نشوف واحد الحاجة vraiment شغل حبست لي مخي. شوف أنا الباطيمة هذه، par exemple، هذاك شغل échantillon، راهي مغروسة تحت الأرض. Par exemple، شوف هذاك ال rez-de-chaussée، شوف أنا راني خايف نطيح. شوف ال rez-de-chaussée، ال 1، ال 2، ال 3 وال 4 وال 5 راك تحت التراب، ها راك تحت التراب. كيف كيف من هنايا. أنا مانيش، أني ماني حاير، هذا اللي يطولوا تحت، par exemple، أنا كنت فرحان، شغل جماعة يطولوا تحت في ال rez-de-chaussée ولا ال premier، شوف déjà راه حتى ال cinquième étage مازال تحت التراب. D'accord. هذو راهم مغروسين تحت الأرض. Déjà واحد هو معايا هنايا قال لي عطاوني شغل premier étage، كان فرحان مسكين. شاف هكذا déjà نغم، نغم. نغم مسكين، نغم. هذه تاع 1500. والتحت اللي راهم مقابليني مليح، هذوك هما تاع 2500. دوك نزيد نشوف من جهة مليح. الإنسان لا يخجل من دينه ويقول: "لا، هذا قبل، والإسلام لا يدعو إلى هذا". لا، كن قويا في دينك، أظهر دينك. نعم، هذا ديني، نعم. الذي لا يرضى أن يعبد الله تبارك وتعالى فإنه يستعبد، أو يدفع الجزية، أو يدخل في الإسلام، أو يقاتل. هذه الأحوال الأربعة، أبدا لا يوجد حال خامس. إذا أول ما يدعى الإنسان يدعى إلى الإسلام، يقال له: "اعبد الله تبارك وتعالى، الله خلقك لتعبده". فإذا قال: "لا أريد أن أعبد الله تبارك"، نقول: "تعيش في أرض الله ولا تعبده، ادفع الجزية". يقول: "ولن أدفع الجزية". فإذا رفض أن يعبد الله ورفض أن يدفع الجزية، نقول له: "إذن ما لنا معك إلا القتال"، فنقاتله لأجل هذا. فإن قتلناه Atan le vrai islam. Le vrai islam i bɣan ad rren tamurt n Lezzayer pays musulman. رفض أن يكون عبدا. Wagi d Ɛasin, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wagi Ɛasin Mulud Ǧabellah, ḥudd aḥunu fell-ak. Tura ad tt-id-ssufɣeɣ. Wellah, ttxemmimeɣ kan weḥd-i, weḥd-i. Nniɣ-asen, nettawi-d ar ccix leǧwameɛ, ar la Kabylie, anda yella le rôle-nsen, anda yella ibeddi-nsen di lehlak-agi-ni, le Covid-19-agi-ni. Normalement, sɛan awal-nsen ad t-id-inin. Ad ssiwlen i lɣaci, ad jemɛen lemɛawana, wellah ma fehmeɣ rien du tout deg-sen. Ttruḥun ttetten, ttawin idrimen pour rien. Ad fettun i lɣaci, ḥaca ayen zendin uqerruy-nsen, akk ḥmin di ɣer ṛṛuqya. Ad sen-tefkeḍ idrimen ar ifassen-nsen ad ten-awin. Di lecɣal-agi jamais nufa-ten à côté-nneɣ. Chaque mi ara tili la Kabylie, niɣ tamurt, tekres fell-as, niɣ teɛṣer fell-as, niɣ i ḥaǧa, jamais ad ten-id-tafeḍ à côté-nneɣ. Ḥemmlen ad ččen, ad ṭṭsen, ad xedmen ayen zendin uqerruy-nsen. Akk limamat n lǧameɛ yellan di la Kabylie. Ffɣeɣ-ken deg umezwaru-nwen alamma d aneggaru-nwen. Voilà, tanemmirt-ik a gma. Tanemmirt, mačči d nekk i t-id-yennan. Ha-t-an d acu i ttmennin nutni. يتمشوا بقى في ايه؟ عارف؟ Ḥaǧa ad tt-nɛawed, ad twalim. Ad twalim. استثمار من كل ناحية، ماشي في الجنة ومعاه واحدة من الحور العين، واحدة تانية من الحور العين، بيتمشوا بقى في ايه؟ عارف حضرتك الجولف؟ والثمار من كل ناحية المتدلية، والزرع من كل ناحية، وخضار مد البصر، وجنبي أنهار من ماء، وأنهار من خمر، وأنهار من عسل، وأنهار من لبن. إيه العظمة دي؟ وأنا ماشي في غاية المتعة، مستمتع متعة غير عادية، لا فيه ملل ولا زهق، وحاجة عظمة. ممكن يعدي بال40 سنة في الجو ده. من المتعة دي ومن السعادة دي. فجأة معدي على قصر، إيه الفخامة دي وإيه الجمال ده؟ طلعت لي من البلكونة. بص، بص حضرتك. لا، أحليل. مين اللي طلع من البلكونة؟ Aḥlil, aḥlil, aḥlil. Aḥlil, aḥlil, aḥlil. Atan ihi, ay atmaten, a wigi yettẓallan, ad tafem kullec dihin, ad tafem tilawin, ccrab. Ruḥet ɣiwlet mmet, ɣiwlet, meqqar ur ken-nettwali ara. Nettoyez la place. Ruḥet mmet akkin, ur neḥwaǧ ara, ur ken-neḥwaǧ ara. Allez, dégagez, dégagez, dégagez. On n'a pas besoin de vous. Donc, ad sen-d-iniɣ kan akk i Iqbayliyen, ttḥadaret iman-nwen, ay atmaten. Wigi yettruḥun ar tmurt, ad ken-ihdu Rebbi, ur ttawit ara même pas portable-nwen. Surtout, surtout ma tesɛiḍ Ḥmed Aberkan, neɣ tesɛiḍ Mass Aselway Ferḥat, neɣ ma tesɛiḍ akka lḥaǧa n commentaire txedmeḍ-t-id ɣef le MAK neɣ acu, effacer kullec. Donc, ad ken-ihdu Rebbi. Kkset akk Facebook-nwen, déconnectionnez-vous, déconnexion, mi tewwḍeḍ ɣer l'aéroport, déconnectionner, kkes akk Facebook-inek. Ma sɛiɣ Facebook, ur sɛiɣ ara, ma sɛiɣ Messenger, ur sɛiɣ ara, sɛiɣ WhatsApp, ssawaleɣ s axxam, s ara ṭṭleɣ. Voilà, kkset akk Facebook-nwen, il faut déconnectionner Facebook, xedmet, kkset akk lliɣ, xedmet, cfut ɣef le code-nwen n Facebook, et c'est tout. Xaṭer wigi d arraw n leḥram, xedmen-aɣ-tt exprès, serrḥen zeɛma les vols, serrḥen les vols, 36 jeunes i ḥebsen, wwin-ten, ad sen-skerhen lḥayat-nsen, akk d étudiants ruḥen-d ad ɣren, tamurt uxeṣṣar, ɛamayen, ulac abrid, ur walan ara imawlan-nsen, ur walan ara tamurt-nsen, hatan anda tessaweḍ Lezzayer lǧadida. Tanemmirt a Ḥuddu Ḥennu fell-awen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, tanemmirt-nwen, ticki ad d-nuɣal daɣen takit, tanemmirt.